1942 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр алдьатыылаах көһөрүү дьаһала тахсар. Чакыр нэһилиэгэ Хонду, Таатта, Бэрэ үрэхтэрдээх буолан Нуотара учаастагар холкуос сүөһүтүн таһааран кыһын кыстаталлара, сайынын онно оттууллара. Маны таһынан Эрилик Эристиин оройуон салайааччыларыгар туруорсан көһөрүүгэ барбатахтара. Сэрии кэнниттэн көһүүгэ барбыт дьон Чакырга кэлэн олохсуйан Чакыры сайыннарбыттара. Билигин нэһилиэкпитигэр икки хоту көһөрүллүү кыттыылаахтара олороллор. Герой ийэ, хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, норуот маастара, Чакыр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо 89 саастаах Ульяна Николаевна Ануфриева дьиэтигэр ыалдьыттаатыбыт. Оройа эдьиийбин кытта өрүүлэлиир көһөрөдө да тараҕалбыттара. Аҕам булчут буолан онон хоргуйбатахпыт. Герой ийэ оҕолорун туһунан иһирэхтик кэпсээтэ, ииһин үрдүгэр түһэн сатабылын көрдөрдө. Ульяна Николаевна дьарыгын быспакка мэлдьи иистэнэр, араас быыстапкаларга кыттан ситиһиилэнэр. Таасыйда олоробун, тыаһыйдьабын, Испит туолуохтаах үһүбүт, сахалыылар этэллэрин ордук тиийдэрбин үчүгэй буолуо этэ, дьоллоох эбээхэ буолуо этэ. Хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа, Чакыр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо 85 саастаах Филиппова Агафья Афанасьевнаҕа ыалдьыттаатыбыт. Тыа дьон икки сыллаахха Диринтэн Андреев диэн холкуостан хаһаайыстыба көһүүгэ баран Кэбээйи Сииттэтигэр Дириҥҥэ кэлэн Хоттоҕо холкуоска үлэлээбитэ. Мин буоллаҕына Дириҥ оскуолатыгар уон кылааһы бүтээттим. Үлэлэх холкуоска булгаахтардыы сылдьаммын бу Чакырга кэлэммин булгаахтардаабытым. Филиппов Ньукулай Баһылайабыс холбоһоммот үс кыыстанаммыт манна Чакырга олоробут. Көһөрүллүү кэриэһин кутурҕаннаах күнүгэр хоҥкуйбута Чурапчы, хаалбыттары санаары Чуумпурбута Чурапчы чугас дьонун ахтаары, бэл, халлаанныын соҥоору бүдүгүрэн барбыта, хара былыт сабардаан хараҥаран ылбыта Хантан кээлтэ биллибэт, харах уулаах былыттар, саастаах сүрэх чэрдийбэт сырхан бааһын тыытаннар, харааста санаттылар, хаһыс тыаллаах ол күһүн алаастартан арахсан айаҥҥа турбуттарын Төрдүмбү халабырыт, төрдүмбү холкуос буолан, төрдүн икки сыллааҕыны санааттыга сүрэхтэргэ 1992 сыллаахха атырдьах ыйын 11 күнүгэр алдьатыылаах көһөрүү уурааҕа тахсар. Ити дьылтан туох да бэлэмэ суох тэриллибит бөдөҥсүйбүт оскуола тоҕуонча үөрэнээччи, онтон алта уонча Чурапчы холхуостарын оҕолоро интэринээтинэн хабыллыбыттара. Кыайан көрүммэт кыра кылаас үөрэнээччилэрин бэйэлэрин сууйаллара тарыыллара, ийэ кэриэтэ сылаас сыһыаннарынан болҕомтолорун уураллара. Бырааһынньыктарга оҕолор кэнсиэр тэрийэллэрэ, испиктээкил туруораллара, пионерскай сбордары ыыталлара. Оҕолор буоллаҕына тугу этэрбин барытын хас биирдии тылыгар тиийэ көтүппэтэрбин ханнык диэн чөрбөһөн ахан олорор буолаллара. Кылаас үрдүнэн биир-икки учебник ону да алын эрэ кылаастарга баара. Үөрэнээччилэр оһох куруунньугуттан чэрэниилэ оҥостон, Бүрүөнү маска баайан, эргэ кинигэ дуу, сурунаал дуу илиигэ суруналлара. Кыһыҥҥы кылгас күннэргэ тааһа кыраһыын лаампанан сырдатыналлара, ол борук соругуотугар сытыгар, сымарыгар мурун харааран, харах аһыйыар, кытарыар диэри кыҥастаһан ааҕаллара. Оскуола дириэктэрэ тэрийэр, салайар үлэҕэ талааннааҕын, чахчы даҕаны киһи быһыытынан аһыныгас сүрэхтээх, күһүрүллэн тиийбиттэргэ көмөлөһө, кинилэр олохторун чэпчэтэ сатыыр эбит. Төрөөбүт алаастарыттан, төрөппүттэриттэн тэлэһийэ сылдьар оҕолорго айыыһыттарын кэриэтэ буолбута. Оччотооҕу кэмҥэ оҕолор үрүҥ харахтарын өрө көрбөккө, бары үлэҕэ улахан дьону кытта тэҥҥэ сылдьаллара. Үөрэххэ тардыһыы, сырдыкка талаһыы хас эмэ төгүл күүстээҕэ, санаа сырдык баҕата буолбута. Күһүҥҥү тымныыга күөһэйии күүһүнэн, көмүскэ уутунан көҥүлэ сарбыллан, көстүбэт ыраахха көспүтэ төрөппүт Тымныы тыал, тыйыс тыл, тоҥуй сыһыан тоҥ хаһаа, талар суох, талах мас тиис тыаһа титириир, туос аччык тириини тиниктиир Суоһар уот сууһарар, сурахтыын суурайар, Суут-кураан содула, сутаакы тэттэрэр, Сэниэтэ эстибит сэриигэ көмөлтө Хоргуйуу, хам тоҥуу, хаар тибии халҕан суох, хараҕын симтэҕэ харайар кыах тиийбэт, хааллаҕа кырамта хаарынан көмөллөр Кэм кэрдии аастарда, күн көрөн күллэр да, куруустук нөрүйэн, кутурҕан бу күҥҥэ кэриэстээн ааттыыбыт, кистээммит ытыыбыт Онно хаалбыт, төннөн кэлэн манна дойдуларыгар орто дойдуттан арахсан барбыт дьоннор кэбиэстэригэр Билигин көһөрүүгэ сылдьыбыт айар этинэн, хаанынан, илиитинэн тутан үлэлээбит көһөрүү кыттыылаахтара айас биир икки эрэ бааллар. Онтон көһөрүллүүгэ сэттэ эҥин саастаах оҕолор билигин 87-лэрэ. Оҕолор оччоҕуна аныгы 5 сылынан биһиги санаан көрүн көһөрүллүү кыттыылаахтарыттан төһө киһи ордуоҕай? Ону оттон бу биһиги орто саастаах көлүөнэ тугу билэрбитин эһиэхэ тиэрдээри хаһан баҕарар сырыттарбыт ыйыталаһыахха мин урут көһөрүллүү тугар кылаас чааһыгар оҕолор биирдэ ыйытааччылар ол көһөрүллүүгэ барбыт оҕолор үөрэнэллэр дуу диэн тугун ханныгын адьас билбэт этим Бу кэлин 90 сыллартан 90 сыл кэлбитэ, өссө 2 ыллараҕына көһөрүллүү кырдьыга тахсыбыта. Онтон барыта мин кулгаахпар иҥэн хаалбытын мин эһиэхэ тиэрдэбин. Мин бэйэм кылаас ол аата 4 сылы быһа Мария Саввична туһунан истибит буолуохтаахтар. Онуттан иһин тугу өйдөөн хаалбыттарынан илдьэ сылдьыахтара диибин. Онон сибилигин биһи кэпсиирбитин эһиги өйдөөн хаалыахтааххыт уонна эһиги өйдөөбүккүтүн кэлэр көлүөнэҕэ Элбэх дьаһалы ыыттыбыт кылаас чаастара, хотонноох оҥоойук диэн аахсыйабыт. Уонна дьэ ити удьуорбутун үөрэтэн, ону хасыһан, кимнээх эһэлэрэ бэйэлэрэ бу чакырдар барбатахтарын да иһин сылдьыбыттарын булан-талан ити учууталларбыт көмөлөрүнэн.